Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan i ja pe kita ringan. Mari dage sibenaken kebaktin minggunta, si pemena lebe sibegiken kata pengalo-ngalo ras momo ku tengah-tengah perpulungenta. Man bandu kekelengen kami ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Jambi, aminna gia kita erkebaktin minggu i rumahta sekalak-sekalak untuk sementara enda, labo enda mengurangi kepatuhenta nandangi Dibata, erkiteken la kita muji ras nembah Ia i rumahNa si badia ntah pe i gereja. Sebab nina Dibata i bas Pustaka Si Badia si tertulis i bas 1 Korinti 3 ayat 16, nina Tuhan, "Ma itehndu kin maka kam me rumah pertoton Dibata dingen Kesah Dibata ringan i bas kam?" E maka, i bas kita mengikuti ibadah online enda, tetaplah kita nikapken pusuh, tendi ras kulanta guna muji Dibata, mehamatlah kita ndahi Ia alu persiapen dirinta. I bas gelar runggun gereja, ngataken bujur kami man bandu perpulungen si enggo muat bagin i bas ngikuti ibadah perminggun, ibadah perpulungen jabu-jabu, bage pe ibadah PA kategorial i bas rumahndu masing-masing. Dibata si masu-masu kegeluhenta ras mereken kesehaten man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si pemena, momo i bas kerina kegiaten si lit i bas gerejanta, enda banci sioge i bas WA PJJ-nta masing-masing. Si peduaken, kerna pelaksanaan kebaktin Minggu, kebaktin perpulungen jabu-jabu, ras kebaktin PA kategorial si ilakoken i rumahta sekalak-sekalak, enda gelah banci irekap pengurus PJJ sektor kerna keluarga si ngelakokensa, asa kai teremna si pulung, ras asa kai jumlah kolektena. Data e harus lit ras lit arsipna i bas kam pengurus PJJ sektor, guna banci ilaporken ku bendahara runggun. Si peteluken, apai pe kita ngawan ni perpulungen si ersura-sura, nehken pengataken bujur, nggalari janji iman, bage pe mereken persepuluhen, ras si debanna, banci ilaporkenndu man serayan i sektorndu masing-masing, guna ilaporken i bas sermon. Si peempatken, berita diakonia, sangana iopna me turang seninanta, Bapa Oke Ginting, sektor Epesus, sangana ia irawat i Rumah Sakit Teresia. Si peduaken, Opi Beru Perangin-angin, e me kap pupus turang seninanta, Pertua Bapa Natalia Perangin-angin, sektor Galatia, sangana iopna me i Puskesmas Pal 10. Jadi kekelengen Tuhan, genduari mari kita ersikap-sikap, kata penaruh guna mengketi kebaktin minggunta. Turang ras senina, minggu enda kita bengket ku bas Minggu Pasion si peenemken, e me Minggu Judika, si mabai kita ngangka kerna keadilen ras kebujuren Dibata. I bas kinata kegeluhenta, megati turah kinilabujurren ras kinilaadilen. Megati lanai sieteh, ku ja ingan ngadu-ngadu guna ndarami serpang pulah. Meremang kal sukat-sukat keadilen ras kebujuren i bas doni enda. Janah banci jadi kita pe mekatep ikut ndalanken kinilaadilen i bas kegeluhenta. subuk i bas jabu, gereja, ras masyarakat. Tuhu labo ngasup manusia mereken si la lit i bas ia. Labo kita ngasup ndalanken keadilen adi la kita nggeluh i bas keadilen Dibata. E maka arah Minggu Judika enda, ibabai kita nggejap ras nggeluh i bas keadilen Dibata, seh maka kita pe ndalanken kebenaren ras keadilen Dibata i bas kegeluhenta. Perpulungen, mari ras kita kerina tedis. Sangana kita tedis, sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta si ibabai song leader organista. Mari dage sibenaken kebaktinta i bas wari Minggu enda. Bengket kita ku bas votum ras salam. I bas gelar Dibata Bapa si adil ras bujur, AnakNa Yesus Kristus, si ncidahken geluh adil ras bujur, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari pusuhta adil ras bujur. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Cidahkenlah keleng atendu si mbelin, janah kelini kami i bas adep-adepenndu, terkawal kap kami. Bagem nina Tuhan i bas invokasiota i bas wari Minggu enda, mari radu ras kita muji Tuhan arah ende-endenta i bas nomor 368, ayat si pemena ras si peteluken. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. perpulungen kundul kam. Pujin kerna perbahanen Dibata. Keadilen Dibata e me keadilen si maba kejuah-juahen, si e teridah i bas biak-biak Dibata si nepa manusia ras tinepa si deban nggeluh mulia bagi Ia. Keadilen Dibata me erbahan kita medolat. Keadilen Dibata me si erbahan kerina tinepa terjaga alu mehuli. Si mbelin mehaga jadi erguna, si kitik pe la juru, tapi ibahanna meherga. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 395, ayat si pemena ras si peduaken. Pengakun kinikoten ndalanken kinibujuren. Turang ras senina, megati latih siakap, gulut ukurta, erkiteken melala si idah ras si gejap kinilaadilen ras kinilabujuren i sekelewetta, bage pe i bas geluhta jine. Lanai sieteh serpang pulah ingan ngendesken gulut ukurta. Meremang kal pengangkanta kerna sukat-sukat keadilen ras kebujuren Dibata. Sialoi alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 462 ayat si pemena saja. Yesus Tuhanku, penalemenku, la lit gegehku, sampatilah aku. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Turang ras senina, labo kita ngasup mereken si la lit i bas kita. Labo kita ngasup ndalanken keadilen adi la siangka. adi la kita nggeluh i bas keadilen ras kebujuren Dibata. Perlu pe sisadari maka kebiaren, aru ate, perjengilen, e me ulih kalak si nggeluh i bas kinilaadilen, kinilabujuren. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 462, ayat si peduaken saja. Yesus Tuhanku, penalamenku, aru ateku kuendesken man bandu. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat aku, Tuhan, sampat, o Bapa. Perpulungen, mari radu ras kita tedis, sibegiken pergegeh idur Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si ertedeh ate ndalanken kinibujuren Dibata. Nina Tuhan, "Kalak si ngkelengi Aku, Kukelini kap, dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia dingen si mpemuliakenca. Kubereken umur si gedang jadi upahna, dingen Kukelini ia." Bage nina Tuhan i bas Masmur 91 ayat 14 seh 16. Erkiteken kita enggo ipegegeh Dibata, sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 423 ayat si pemena ras si peduaken. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si petenangken dingku. Tendisindu be tertabang, terguduk ku adepenNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. TeguhNdulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. PetetapNdu aku, Tuhan, la dosa talu mekuba. Kam ngalemi aku, Tuhan, Kam si pepalem pusuhku, pusuh si megati noga, mbaru perbahan kelengNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. TeguhNdulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Perpulungen kundul kam. Bengket kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si menjadi bahan ogenta i bas wari Minggu sekali enda, ibuat i bas kitab Zefanya 2 ayat si pemena seh ayat si peteluken. Zefanya 2 ayat si pemena seh si peteluken, pemindon gelah robah, enda iogeken kami alu tunggal. O bangsa si la meteh mela, rukurlah kam. Ope denga kam ikabengken bagi segal, ope denga pernembeh ate Tuhan si gara reh ku kam, ope denga seh warina Ia ncidahken rawaNa. Mulihlah kempak Tuhan, o kam kerina si meteruk rukur i bas negeri enda, si ngikutken perentahNa. Lakokenlah kai si benar, janah peteruklah bandu i adep-adepen Tuhan. Mbera-mbera pulah kam i bas ukupen nari, tupung warina Tuhan ncidahken pernembeh ateNa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Marilah ras kita ertoto, ertoto kita. Mbelin kal pengataken bujur kami man Tuhan si Mada Kuasa, Kam si tetap nemani ngkawali kami, seh lit bas mejuah-juah pe i bas paksa enda. Bapa, ope denga idengkehken kami renungen i bas Minggu Pasion si penemken enda. Erpengendes kami man Tuhan i bas pertoton kami, segelahna Kesah Si Badia si ngajari kami guna ngangkai Kata Tuhan. Pegegehi Kam, pengasupken Kam kemahenNdu pe, erbelas i bas Kata Tuhan i bas paksa enda. Bujur Bapa, ngeranalah Kam, sabap kerina kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen Tuhan, si jadi renungenta i bas Minggu Pasion si penemken enda, tertulis i bas kitab 2 Petrus pasal 1 ayat 1 seh 9. Mari siperdiateken i bas pustakanta masing-masing, kuogeken Kata Dibata si tersurat i bas 2 Petrus pasal 1 ayat 1 seh 9. Bagenda si tertulis. Surat enda i bas aku nari, Simon Petrus, suruh-suruhen dingen rasul Jesus Kristus. Surat enda man senina-senina si bali ras kami enggo dat kengasupen gelah tek man Jesus Kristus, e me Dibata ras si ngkelini kita. Ia me si enggo mereken kengasupen si meherga e man banta, sabap ateNa erbahan kai si benar. Dibatantalah si mereken dem lias ate ras kemalemen ate man bandu, erkiteken enggo itandaindu Dibata ras Jesus Tuhanta. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda. Jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, Rakutlah, rakut kalah ku perbahanen si mehuli e, pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam nguasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna. La ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Terjeng jenda si jadi pengogenta i bas renungen Minggu Pasion si penemken enda. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Shalom. Ya, selamat Minggu man banta kerina. Aminna pe kita kebaktin Minggu i tengah-tengah jabunta masing-masing. Bagi enggo usur isingketken kami, maka labo e ngkurangi kebadian ras kehadiren Tuhan, sebab Tuhan hadir i bas pusuhta masing-masing. Bas Minggu Pasion si penemken enda, lit piga-piga cataten si ate kami peseh kami, rikutken gelar minggu enda, e me Minggu Judika, ertina, "Cidahken kerajangku bujur, o Jahwe." Enda me i bas Minggu Judika. Arah Minggu Pasion si peenemken, si man sentuhen i bas Kata Dibata man banta, harus ipahami bahwa i bas realita kehidupenta sekalak-sekalak, kinata kegeluhenta, ternyata megati terjadi ketidakadilan, megati terjadi ketidakbenaran. Mungkin saja ketidakadilen e kita sebagai korban, ras mungkin saja kita sebagai pelaku. Sebagai korban ntah sebagai pelaku kita, enda me si jadi penekanen i bas khotbah Minggu Judika, i bas Pasion si penemken enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, palas renungenta i bas minggu enda lit telu, i bas invokasio enda Masmur 17 ayat 7, "Cidahkenlah keleng atendu si mbelin, janah kelini kami i bas adep-adepenndu. Terkawal kap kami," enda pengakun pemasmur. Ras ogen Sepania pasal 2 ayat 1 seh 3, bage pe nats khotbahta i bas 2 Petrus pasal 1 ayat 1 seh 9. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, kita isapa i bas 2 Petrus pasal 1, tupung e Petrus ngolihi mpetandaken dirina. Mpetandaken dirina, i jenda ikatakenna bahwa surat enda i bas aku nari, Simon Petrus, suruh-suruhen dingen rasul Jesus Kristus. Iukuri kami, kai nge ndia maksudna, makana perlu kal isingetken gelar Simon Petrus i bas ayat 1. Gelar Simon Petrus i bas ayat 1 enda labo guna mengangkatken kemanusiaan Simon Petrus, tetapi enda lit makna di balik gelar Simon Petrus e. E pe jadi cataten kari i bas renungenta, i bas Minggu Pasion si penemken enda. Simon e me gelarna waktu ia jadi nelayan, sebagai penjala ikan. Petrus, enda Petra, batu karang yang teguh, enda gelarna tupung ia mengikut Tuhan Yesus. Jadi, alu bage, di balik nama Simon Petrus, ras iumputi alu kata suruh-suruhen dingen Rasul Jesus Kristus, ternyata lit i je informasi kerna pengalamen kerohanian Simon Petrus. Di balik gelar e, Simon Petrus ersura-sura encidahken pengalamen kerohanianna sebagai suruh-suruhen Tuhan. La ternyata langsung ia menjadi suruh-suruhen Tuhan, tetapi lit tahapen-tahapen dalam rangka pemberitaan Injil. Dan di balik nama Simon Petrus, ada informasi bahwa Simon Petrus setia dan taat sampai hari kematiannya. Bahkan Simon Petrus mati juga. Erkite-kiteken kiniseran i bas mempertahanken kiniteken man Tuhan Yesus, em Pasion. Kita mengaminken bahwa Tuhan nampati kita i bas kiniseranta, ras setia megenggeng i bas kiniseran seh ngasa kematen. Enda ia, kekelengen Tuhan. Renungen si peduaken i bas 2 Petrus enda, adina isimpulken kami, e me makna keterpilihen kita jadi anak-anak Tuhan. Makna keterpilihen kita jadi anak-anak Tuhan, bahkan jadi suruh-suruhen Tuhan pe. Jadi, kalak Kristen i Asia Kitik sebagai alamat surat, adina i bas bahasa ayat 1 ndai, surat enda man senina-senina si bali ras kami enggo dat kengasupen, gelah tek man Jesus Kristus, enda menggambarken kalak Kristen i Asia Kitik si sebagai kalak si khusus. Kai kekhususen? E me, kalak si enggo ipilih berdasarken keistimewaan si tuhu-tuhu enggo iserapken Dibata. Labo gampang menjadi orang Kristen pada saat zaman Petrus. La gampang menjadi orang Kristen i bas paksa si e. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, lit ate kami ipeseh kami piga-piga si jadi gambaren sebagai orang yang terpilih. Orang yang terpilih. I jenda, salah sada gambaren kalak si terpilih, i jenda ikataken e me, lit telu. Lit telu gambaren kalak si terpilih, e me kari ate pe si lit bas kita ngawan perpulungen. Si telu hal enda. Si pemena e me, kalak si enggo terpilih, kalak si istimewa, kalak si enggo iserapken e, e me nggeluh nembah man Dibata. Ia si pemena, nggeluh nembah man Dibata. Ntah sakai kal pe gia jadi, Ntahsa dalam situasi apapun, ikataken man banta i bas Minggu Pasion si penemken enda, nggeluh nembah man Dibata. Kita akui Dibata si Mada Kuasa, ras la lit Dibata si deban. La lit kuasa si deban si ikatan kuasa Dibata. I bas masa-masa kita diam di rumah, ntahsa pe lit kalak ngatakenca sangana kita irumahken, ntahsa pe sangana kita ipenjaraken, entah apapun itu, tapi ateku ngatakenca maka selaku anak-anak Tuhan, nggeluh nembah man Dibata. Bage ka kin arusna si lakoken, patuh nandangi peraturan pemerintah, erkiteken pemerintah menjadi wakil Tuhan. Pemerintah menjadi rekan sekerja gereja untuk mendatangkan kesejahteraan, kebaikan untuk masyarakat. Jadi patuh kita man pemerintah, enda salah sada bentuk kita nggeluh nembah man Dibata. Si peduaken, perpulungen si nikelengi Tuhan, enda sangat-sangat penting. Tanda kita menjadi kalak si enggo ipilih, kalak si enggo iserapken, e me ngasup menguasai diri sendiri, ras ngasup melepasken diri i bas sura-sura kedagingen nari. E perlu si garis bawahi i bas wari si sendah enda. Ngasup menguasai diri sendiri. Ngasup mulahi diri i bas kedagingen nari. Kai e bentukna? Ngarapken ihamati, e kedagingen kap e. Nehi sura-sura saja, alu la mpertimbangken kalak si deban. Ego, menginginkan ego, e kedagingen. Jadi i bas Minggu Pasion si peenemken enda, jadi tanda kita anak-anak Tuhan, ntahsa pe kalak si enggo ipilih iserapken Dibata, maka ipindo man banta ngasup nguasai diri sendiri, ngasup melepasken diri i bas sura-sura kedagingenta. Erkiteken kedagingenta e mbabai kita ku bas kematen. Kedagingenta mbabai kita ku bas kematen si rasa lalap. Ana si kaitken ras perpulungen i Asia Kitik, sura-sura kedagingen enda termasuk nge nubuki si jahat alu si jahat. I bas Asia Kitik enda, pemerintah sangana mereken tekanen nandangi pertumbuhen kekristenen. Tapi isingetken Petrus, ola balas kejahaten alu kejahaten. Jadi, ketika kita enggo ngasup mengkuasai diri kita, la sibalas kejahaten ras kejahaten alu kejahaten. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si peteluken, si peteluken kai enda iarapken man banta. Ternyata kalak si enggo ipilih Dibata ndatken bagin i bas kinidibatanna. Ndatken bagin i bas kinidibatanna. Luar biasa. Enda i japa pe la sidat. La lit i japa pe sidat enda jaminen ndatken kinidibatanna. Kuogeken ya, i bas ayat 4 bagian terakhir. Jenari dat bagin kam i bas kinidibatan. Alu bage perpulungen si nikelengi Tuhan, maka i bas teks enda, enda ateku kukembangken kel man banta, erkiteken temanta pe ngerana dat bagin bas kemulian ras kiniulin Dibata. Jadi, alu ayat enda, i bas ayat 4 enda, i bas ayat 4 dan poin ketiga dalam bentuk ntah sape dalam contoh kita sebagai anak Tuhan, kusimpulken bahwa renungenta enda dari ogen bage pe i bas nats khotbah, e makana lit ia telu dimensi kehidupan. Telu dimensi kehidupan manusia si dat kita arah renungenta Sefanya ras 2 Petrus enda. Masa lalu, e me, nilah i bas Dibata nari. Ini masa lalu. Nilah i bas Dibata nari, nimbak pedah-pedah Dibata. Em konteks i bas Sefanya 2 ayat 1 seh 3. Nilah i bas Dibata nari, nimbak pedah-pedah Dibata. Adina i bas bahasa Sefanya, la ntabeh ibegiken bas cupingta. Nina, "O bangsa si la meteh mela. Rukurlah kam, bangsa si la meteh mela." Itu masa lalu. Masa lalu. Nah, siterusken, ternyata masa lalu enda sudah ditinggalkan dan ternyata i bas konteks, i bas Sefanya enda, ternyata lit denga pengarapen si mbelin, lit denga waktu si ibereken Dibata man banta, e me masa si genduari. Masa si genduari ikataken masa pertobaten. Masa pertobaten, adina bahasa i bas Sefanya 2 enda, "Ope denga kam ikabangken bagi segal." Segal e, e me lambang kematian. Segal e, e me lambang kematian. Tapi Sefanya ngerana man banta i bas renungenta enda bahwa lit denga waktu, lit denga kesempaten guna ertobat. Tapi adina enggo mate, enggo kita bagi segal, lanai lit kegeluhen. Ibaratken segal, adina bas bahasa Karo si tandai kuakap lapung. Lapung e lanai banci turah, sebab lanai lit nutrisi banci tumbuh i je. Suatu tumbuhan enda page ndai kin lanai lit derek ersuli. E maka nina Sefanya, "Ope denga kam jadi segal," ertina ope denga kam ndatken kematen, bertobatlah. Em nina i bas wari si sendah. Bertobatlah, lakokenlah kai si benar, janah peteruk bandu i adep-adepen Tuhan. Enda ia. Em masa kini yang harus kita lakukan, si harus sidalanken, e me bertobat. Ndai kubenaken i bas renungenta bahwa konteks Pasion si penemken e me Minggu Judika dalam rangka penguaten nandangi ketidakadilan dan ketertindasen, dikune kita sebagai pelaku ketidakadilen e, tah mungkin ketidakadilen bas pikirenta pe, bas wari enda kataken man banta bertobat. Lit denga waktunta. Bas wari enda ikataken man banta, peteruklah bandu. Lakokenlah si benar. Peteruk bandu i adep-adepen Tuhan. Seh maka pulah kam i bas ukumen nari. E ia dimensi kehidupan si genduari. Kulihi, si masa lalu, e me nilah i bas adep-adepen Dibata, nimbak i bas pedah-pedah Dibata, enggo ndai kujelasken. Dimensi si peduaken e me dimensi si genduari bertobat. Enggo kujelasken uga ndai turi-turinna bertobat. Oke. Ras dimensi si peteluken enda jadi keinginenta, e me masa depan. Masa depan si ikataken ndai i bas 2 Petrus enda ialoken kam, dat bagin kam i bas kinilibatanna, enda ertina dat bagin i bas kegeluhen si rasa lalap. Dat bagin i bas kegeluhen si rasa lalap, enda langa denga sialoken. Enda langa denga sidatken kita. Adina mungkin masa lalu sudah berlalu, masa genduari mungkin genduari banci sipekena-kena, dan masa depan enda datken bagin i bas kinilibatanna. E ikataken ndai i bas renungenta, i bas Minggu Pasion si peenemken enda. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, ketiga masa ini saling mempengaruhi. Masa lalu, masa genduari, dan masa depan. Jadi, labo lit status si paling tinggi bas doni enda. Si kataken jadi anak-anak Dibata, erkite-kiteken sebagai anak Tuhan. Tupung kita erdosa, lit Yesus Tuhanta, lako banci ngalemi kita i bas dosanta. Lit denga kesempaten man banta guna ngubahken dirinta, ras sada jaminen banci sialoken kegeluhen si rasa lalap. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, enda me si jadi renungenta i bas Minggu Pasion si peenemken enda. Alu bage kekelengen Tuhan, marilah ras-ras kita berusaha mengaminken bahwa kita enda kerina dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata. Jadi perenungen ka man bangku. Minggu Pasion e minggu kiniseran. Adina judika ndai ketidakadilan, adina kita kapndu ngaloken ketidakadilen e, kita me menjadi korban ketidakadilen. Uga kita i je ngidah kiniulin Dibata? Agak sulit kal kap. Tapi ntah sa banci kari sipahami, kubahan sada anding-andingen, bukan andingen lah ya, cara memahami yang baru. Mungkin lit di antara kita, la kita man tah telu wari ah. Tupung sangana la kita man telu wari dah kam banci nge la stabil tensinta pe. Banci lanai bo siakap payo kai pe bagem kiranna. Tapi akhirna, enca berlalu kita la man telu wari e, siperiksaken kesehatenta, enggo turun kolesterolta, je sieteh, ih, bahwa ada kebaikan sialoken kiniulin. Jadi tah sa, kalak Asia kitik enda pe labo kap mejuah-juah kal. Tapi tetap banci ia ndatken kiniulin Dibata. Jadi mungkin bage me si kubaba man banta i bas renungenta, dat bagin i bas kemulian ras kiniulin Dibata. Dat bagin i bas kemulian ndai enggo kujelasken, tapi kiniulin Dibata dingen e la hanya dibatasi seh sura-suranta, la hanya dibatasi seh pertotonta ras seterusna. Tapi ternyata i bas masa-masa kesulitenta pe, kita dat kiniulin i bas Dibata nari. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan, maka ipindoken kal man banta i bas renungenta ras tema enda. Mari, uga kita nggejapken kiniulin Dibata? Ateku ngatakenca, kiniteken man Tuhan harus melebihi kebiaren nandangi doni enda. Kinitekenta man Tuhan harus melebihi kebiarenta nandangi doni enda. Em si ilakoken Petrus, em silakoken Simon Petrus, em silakoken perpulungen si i bas Asia Kitik. Ancamen i bas pemerintahen Romawi nari la erbahanca surut kiniteken kekristenen i bas perpulungen i Asia Kitik, gelahna seh misi Kristus. Alu bage terjadi pendewasaan kiniteken tep-tep kalak Kristen i bas doni enda. Terjadi pendewasaan kiniteken tep-tep kita perpulungen i bas doni enda. I ja pe ringan, ras paksa erkai pe kita, ras kai kal pe si jadi, e jadi inganta berlatih menuju kedewasaan kinitekenta, ngasup ngaloken dingen ngidah keleng ate Dibata. Enda ia perpulungen si nikelengi Tuhan. Si terakhir, uga erbahanca maka kita banci ngejapken, ndatken bagin ras kemulian dingen kiniulin Dibata. Kukutip slogan i bas tokoh reformasi gereja, e me Sola Scriptura, pengajaran tentang Pustaka Si Badia ntah sapai Kitab Suci. I bas konteks 2 Petrus terjadi pengajaran sesat, terjadi ajaran sesat, e maka gelahna ngasup kita menghubungken kinitekenta ras kegeluhen, ya. Menghubungken kinitekenta ras kegeluhen harus erpalasken Sola Scriptura, erpalasken Pustaka Si Badia, pengajaren Pustaka Si Badia. Lit pengajaren doni si erbahanca mbabai kita ku bas kedagingan, erbahanca kita ku bas kematen. Tapi i bas wari si sendah ilombaken kita Sola Scriptura, dalam arti pengajaren Pustaka Si Badia, i je sidalanken alu bage kinitekenta banci terhubung i bas kegeluhenta. Kita sebagai anak-anak Tuhan, la saja ngenca i bas rumah Tuhan, tetapi i bas kehidupenta sehari-hari pe banci teridah kinitekenta selaku anak-anak Tuhan dengan erpalasken Sola Scriptura, erpalasken Kitab Suci. Enda si jadi renungenta i bas wari Minggu Pasion si peenemken enda. Mejuah-juah man banta, megenggeng i bas kita ngenanami kiniseran. Puji Tuhan. Amin. Ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu. Pengasupken Kam kami lako banci mageken kataNdu, maka igejapken kami, kami kalak si sangap jadi anak-anak Tuhan, datken kemulian ras kiniulin Tuhan segedang-gedang kegeluhen kami. Bujur Bapa, i bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Marilah ras-ras kerina kita tedis, siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i babo doni enda i bas kerina paksa ras ingan, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, Perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Seh paksana siendesken me persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas persembahen pengataken bujurta. Persembahkenlah dirindu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, sabap bage me arusna kam ersembah selaku tinepa si rukur. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 302, ayat 1 ras 2. Inget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, idoni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerina si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kita kin ersembah man Dibatanta si mejin, si enggo mereken man banta manusia kegeluhen si mehuli ras badia. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerina si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Marilah sipesikap ukurta, ras-ras kita ertoto kerna jabunta masing-masing, kerna gereja Tuhan, bage pe bangsa ras negaranta. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Perkuah ateNdu nge si erbahanca kami banci tetap nggeluh seh i bas paksa enda. Terpuji Kam, ermulia Kam, Bapa, arah kerina kecibal kegeluhen kami. Aminna pe i tengah-tengah mewabahna virus corona, tetap igejapken kami perkuah ateNdu. Tuhan, hadir Kam i bas pusuh kami sekalak-sekalak, bere semangat, bere gegeh man kami, guna ncibalken geluh kami rikutken sura-suraNdu. PerpulungenNdu si nterem, si seh kal ateNdu kelengna. Itotoken kami, Bapa, segelahna tetap banci sehat mejuah-juah i bas ia mentasi wari-wari kegeluhenna. Pengarapenna man Tuhan saja, erbahanca tetap nggeluh ia i teruh perkuah ateNdu. Bapa kami si ni Surga, ertambah-tambahlah pengertin pengangkan kerina anak-anakNdu, kerna Kam, seh makana banci pe ia nggeluh dewasa i bas kiniteken, alu bage, dikune kai kal pe jadi i bas kegeluhenna, Kam Dibata si Mada Kuasa, e saja tetap isembahna. Tuhan, i bas dahin-dahin si percayaken Kam nandangi kerina anak-anakNdu perpulungenNdu. Iendesken kami ia man baNdu. Tuhan, tetap si mperlengkapi anak-anakNdu enda kerina, seh banci tuhu-tuhu tutus dingen bujur i bas ndahiken dahin si enggo ipercayaken Kam nandangi ia. Bage pe tah maun lit usaha-usaha perpulungenNdu pe kerina, Kam si ngajari ia, lako banci ndalanken usahana, erpalasken mbiar dingen erkemalangen man Tuhan. Tah maun lit ka pe anak-anakNdu si deban, si pakeken Kam guna nampati usaha perpulungenNdu enda pe kerina. Kerina si nampati ia pe si erdahinna tetap tutus dingen bujur. Bagem pengarapen kami, Tuhan. I bas pertoton syafaat kami enda, ibabaken kami anak-anakNdu si sangana i bas proses pemulihen kesehaten. Kekelengen kami, Bapak Melinka Sembiring, Diaken Nande Suraninta Sitepu, Nande Viola Sitepu. Kekelengen kami, Bapak Oke Ginting. Kekelengen kami Opi beru Perangin-angin, bage pe kemahenndu, Pertua Bapa Natalia Perangin-angin. Rikut ras kekelengen kami, Bapak Robin Sitepu. Tah lit denga ka nge anak-anakndu sangana i bas pinakiten tah sampai proses pemulihen kesehaten. Iendesken kami kal kerina man bandu, Tuhan. Semangat si mbaru idatna i bas Kam nari. Hadir Kam seh ku bas pusuh peratenna. Seh maka tuhu-tuhu Kam Dibata jadi pengarapenna. Tedeh kal ate kami nandangi kesembuhen kekelengen kami enda pe. Bujur Bapa, tek kami, la ikurangi Kam keleng atendu nandangi kerina anak-anakndu enda. Bapa kami si ni Surga, itotoken kami pe pelayanen gereja Tuhan i bas masa-masa mewabahna virus corona enda pe. Ibereken Kam kepentaren man kami gerejandu, lako banci nehken pelayanen secara kreatif nandangi perpulungenndu, seh maka igejapken perpulungenndu kal kerina kehadiren Tuhan i bas segedang-gedang kegeluhen kami. BPMR, radu ras kerina kemahen Tuhan, tim multimedia, si pakeken Kam, lako banci nehken pelayanen i bas sada minggu ku lebe enda. Tuhan si masu-masusa, bage pe kemahenndu si ertugas guna ngelai pe, perlengkapi Kam segelahna banci ndahiken tanggung jawab i bas pelayanen enda alu meriah ukur. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, itotoken kami nandangi keadaan kami bahkan doni enda genduari. Tuhan, Kam tetap si erdahin nandangi tim medis si menangani pasien si terpapar virus corona enda. Bereken Kam semangat si tinggi nandangi ia. Bahan makana tuhu banci alu tulus i bas nehki pelayanen nandangi korban virus corona enda pe. Tek kal kami, Bapa, tupung anak-anakndu enda kerina tim medis enda erdahin guna Tuhan, tentuna Tuhan pe erdahin guna kerina anak-anakndu tim medis. Bahan makana ngasup ia mengendaliken dirina, nguasai dirina, njagai kesehatenna pe, segelahna ngasup ia nehi pelayanen. Bage pe itotoken kami nandangi kerina anak-anakndu si percayaken Kam, lako banci erbahan penelitian guna ndatken vaksin virus corona enda. Bereken Kam kepentaren surgawi, seh maka banci temuken vaksinna, alu bage tentuna keadaan kami semakin membaik. Radu ras pemerintahen kami pe kerina, Tuhan tetap si erdahin, mereken hikmat kebijaksanan nandangi pemerintahen kami, guna menyikapi keadaan kami, seh banci pe pemerintahen kami menjadi wakil Tuhan, guna ngkawali kerina rakyat si nterem enda. Bapa kami si ni Surga, itotoken kami pe gerejandu secara institusi, segelahna banci menyikapi pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan, i belang-belang GBKP enda, i japa pe ringan, segelahna sada ukur kami i bas nehi pelayanen i tengah-tengah keadaan kami si bas paksa enda. Pegeluh Kam pengarapen kami, maka lit sura-sura Tuhan si tersembunyi, si terulin asa keadaan kami genduari enda. Enda me dagena pengarapen kami, Bapa. Itotoken kami kerina anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahen persepuluhen, persembahen ucapen syukur, bage pe anak-anakNdu perpulungenNdu si kebaktin i rumah-rumah enggo ngendesken persembahen, aloken Kam. Kerina bentuk persembahen kami endesken kami alu ukur meriah, alokenndu Tuhan jadi kebayaken i bas pelayanen i tengah-tengah rumah Tuhan. Jadi kesangapen man kami kerina perpulungenNdu pe. Teman-teman kami, anak-anakNdu si berulang tahun bage pe ulang tahun perjabun, i bas sada minggu ku lebe enda pe, itemani Kam, jaga kawali Kam, tambah keriahenna, tambah kemalemen atena, tambah kedewasan kinitekenna pe. Endam pengarapen kami, Bapa. Pembangunen gereja Tuhan, si terus-menerus ilaksanaken kami pe. Pegegehi tetap panitia pembangunen, guna mengkoordinir pelaksanaan pembangunen enda, segelahna berangsur-angsur banci ilakoken kami. Terpuji Tuhan, kami pe perpulungenNdu atan muat bagin i bas mendukung subuk i bas material, bage pe i bas pertoton kami, i bas sumbangen kami, Tuhan si masu-masusa. Endam dagena pengarapen kami, Bapa, dengkehken Kam kami, sabap reh kami man baNdu i bas gelar Jesus Kristus Penebus kami. Amin. Perpulungen Tuhan, marilah ras-ras kerina kita tedis, sisehken perpadanenta man Dibata. Dibata me ulu keadilen si mbela kita i bas kinilabujuren doni nari. IdiloNa pe kita gelah nggeluh i bas keadilen ras kebujuren. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 430 ayat 1 ras 3. rasuna. Iberekenna man banta. Marilah ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian sedekah-dekahna. Amin. Berkatlah alu dame ras mejuah-juah, lakokenlah keadilen ras kinibujuren i bas geluhndu, guna mpegegehi kam ngelakoken si e. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si perkuah ate, si simpar alu kebayaken, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Puji Tuhan, kebaktin minggunta enggo dung, mejuah-juah man banta kerina. Syalom, Tuhan memberkati, dan salam sehat.